jupatakjamaki sacrificionak animalanaka luqt'iwinaksa, ni jucha apaqañataki ukhama sacrificionaksa leyxa ukhamaru phuqhañawa siskipansa. Ukatsti sarakiwa: Oh Dios, akaxa juttwa jumana munañama phuqhañataki, sasa. Ukaxa sañ muni apaqam uka sacrificionaka. Ukatsti akiri sacrificio uka lanti uskum. Diosaxa jiwasanakaruxa qullanaptayistuwa Cristo Jesusan, Diosan munañap phuqhatap layku, mä kuti wiñayataki jupa pachpa cuerpopa sacrificio luqtasisa. Taqi judionakaxa sacerdotexa sapüruwa sacrificio luqtirïna, uka pachpa sacrificionakwa sapa kutisa luqtasipki. Ukanakax janiw kunapachasa juchxa apaqkaspati. Ukatsti Jesucristo mä kutikiwa wiñayataki taqi juchanakapat sacrificio luqtasiwayi. Ukasti Diosan kupixapan qunt'ataski. Ukanwa jichhaxa suyaski taqi uñisirinakapaxa kayuparu uchatäñapkama. Mä sapa ofrendampikiwa khitinakatixa katuyasxi ukanakarux wiñayataki q'umachxi. Qullan ajayuna ukxa yatiyistu. Nayraqatasti siwa jumanaka uka arust'awi lura uka qhipa urunakanxa. Akhamaniw siwa Tatituxa: Arunakaxaxa chuymanakamaru uskuw, p'iqinakamaru qillqantaraki, janirakiw mayampi juchanakamatsa amtasxäti ni jan wali luratanakamatsa. Ukhamasti kunapachatix juchanakamaxa perdonatäxixa, janiw juk'amp jucha ofrenda luqtañax wakisxiti. Amuyatatxa aka qillqatanakxa walt'at qillqatanakjama wali altuwa. Janiw mä dibujos utjkiti, ni kunasa, ukat yaqhip jaqinakaxa wali ukxa amuyt'añ munixa. Tatitun waxt'äwipaxa. Yaqhipanakaxa lïkas, lïkasa apanukuwayxapxiwa. Taqpacha aka uraqinxa, libroxa, Bibliawa jilt'atpacha aljataxa. Y walt'atarakiw jan lïtäkarakitixa. Aliwa, ukat janiwa suma lït'apkiti. Ukatawa ukhama, kunapachatixa lït'as jan amuyt'añ puedkixa, kunats jan amuyt'pachixa, uka Tatituna qullan ajayupawa, Tatitun arunakapawa. Kunapachatix na esposaxam jaktxa, narux palito, palxay, jani nayaxa esposaxanxa chuymap sum amuyt'añ puedkti, ukataw ch'axwañaw utji, yanapt'itaysa, yanapaskaraksmasa, jall ukham sasaw si. Ukatxa, amuyatxa janjamakiwa yanapkituti. Ukatxa purapat ch'axwañax utji. Chachaxa yanapt'it warmiruxa. Yanapt'iwa. Warminakasti, janiw yanapt'kituti sapxiwa chachanakaxa. Ukhamatwa jupanakaxa ch'axwapxi. Biblianxa uka pachparakiwa. Lït'asaxa, janiw amuyt'apkiti. Diosana arunakapawa. Nayraqataxa amuyt'añawa, Tatitun chuymap uñt'añasawa, ukhamat jiwasaxa amuyt'xañänixa. Chuymasan jucha utjaski, mä jisk'itakis utjaskiwa. Janiw ukaxa amuyt'kaspati Tatitun arunakapxa, kun sañs muni. Matrimonio taypinxa, palt'asipkiwa chacha warmixa. Mayaruk tukt'iku chacha warmi tukt'ixixa, uk sumaw sarnaqi. Pero sitix mä chacha warmi jan sum entiendesipkixa, imt'asisipki, ukataw ch'axwapxi jupanakaxa. Uka pachparakiwa Diosampixa. Jiwasaxa Diosampi, jiwasaxa sumpini q'umäxañänixa, Tatituxa wali suma qhanañchistan arux amuyt'xañänix lït'asaxa. Janiw yaqhipanakaxa, payachasiñaw utjaski yaqhipanakaxa, juchanïsktwa sasaw, janiw juchat p'amp'achayasiñ katuqapkiti. Ukat lït'asaxa, ukatxa ikikiw purxati mayniruxa. ukat liyt'asixa, alwataw sarti, janiw sum amuyt'kiti, ukatwa ikix purxati. Jumax novela uñch'ukisax iki purtamti, ukat película uñch'ukisax iktati, janixaya. Ukax wali sum amuyt'iw, ist'iwa, uñch'ukirakiwa, ukatxa jani ikix purxatkiti, ukat películanak uñch'ukisaxa. Ukatxa, ukat khititixa Tatitun chuymap uñt'i, ña juparux iyawsxarakixa, ukaxa janiw uka Biblia liyt'ki ukax ikix purkiti. Liyiskakiwa, liyiskakiwa, janiw qarjtkarakisa. Ukhamataw Tatitux jiwasarux uñt'istanixa, mä jach'a obra Diosax lurawatan Tatit Jesusaxa, uk jiwasaruxa, jupax uñist'ayxistani. Akaxa iyawsaw tuqi sarnaqañanxa yatichistuwa. Juchasaxa, utjaskiwa chuyman juchaxa, ukat jan amuyt'ktanti, jall ukham maynix saspa. Nayax janiw, nayax qhispiyatäkti, juchanïsktwa. Jall ukham maynix saspa. Mä juykhuxa, janiwa juykhux sarnaqañ puytkiti. Ukatxa mayniwa irpañapa, khititix uñjkixa, uka irpañapa. Aka chiqak jumax saram. Akax avenidawa, mawk'it janiw walikiti aka thakix peligroso siwa. Ukat aksan jamuyt'am siwa, jall ukhama mä irpirixa irpi. Iglesia taypansa ukapachparakiw, qhispiyasiñ katuqxiwa, ukatxa janiw sum amuyt'kiti, Bibliaxa janiw sum Tatitun chuymap uñt'añ puytkiti. Ukatawa mä guía uskuxa, mä pastor uskt'i ukawa yatichi, parlxayi, sapa kuti, ukat mä juk'at juk'at jupax amuyt'xi. Jumanakaxa primaria yatiqaptati, graduasiptati, jichhakamasa, inasa primaria jichhakama yatiqasipkarakta. Kunapachatixa primaria estuditan ukaxa, chuymasawa amuyt'ix, chuymasar mantix arunakxa, uka profesor yatichki ukanakaxa, ukatxa amuyt'xi ist'araki ukaxa, notanakapax wali jilankipi. Ukat khitinakatix notapax jilanki ukaxa, uka estudiantenxa wali ch'ikiwa, maynix janiw ch'ikïkarakiti. Nayraqataxa, chuymasaxa jist'aratäñapawa profesorataki. Kunjamatix jiwasan chuymas jist'aratakiwa profesoraxa, yatichki ukaxa wal yatiqix, juk'amp alturuw sartix. Khitisa ukxa wali aynacharuk uskuspax. Uka p'iqisaxa wali qaljam, wali duruti. Khititix wali aynacht'ata ukaxa, uka chuymapawa, Tatiturux, profesoruxa, jan jist'arkit chuymapax, ukataw jan sum yatiqkiti, sitix chuymapax jist'arataxa, facilakiwa, profesor yatichäwipxa, jupaxa yatiqi, parlatanakapsa ist'ixa, yatiqix. Ukatxa juk'ampi, juk'ampi, ukat ukaxa, profesoruxa makhati jan asxart'asisawa, jupaxa makhati ukat jan yatiqañ puedkti sasaw jiskt'asix. Ist'ita. Ukat profesoruxa, ukat ukham ist'asaxa, juk'ampi yatichaskakiw. Maynitixa, ukham chuymapax jist'arataxa, mä esponjamaw ch'amthapix arunakxa, yatichäwinakxa. Janiw ukat ukhama jist'antata ukax janiw mantkiti. Ukax chuymapax jist'antataskiwa. Ukax mä jist'antat chuymarux mantaspati, janixay mantkaspatixa, mä botella altanwa, wali qhupintata, wali duro qhupintataw, ¿no ve? Ukat uk jist'arañapaw, ukataw ukax jist'arxix, ukhamaw chuymasax awisaxa, jumanakax iglesiar purt'anipta aka alwataxa, arunak ist'ani sasa. Jumanakaxa, ch'armant aljutkasa, ukat wali iyawsañäni jutantaptax chuymapax jist'arat, iglesian sani, pastor sani, ukanakax nayax yatiqäwa jall ukham. Janisay sum amuykta, pero pastoranaruxa yatichitani, jall ukhamaw jutaptaxa. Uka chuymapax jist'aratax ukatxa, wal ukxa katuqiw chuymapar, ukax mä suma alumnowa. Ukatxa jakäwipanxa jiltiwa jupaxa. Ukaxa mä alumnojamarakï wali suma yatiqaspaxa. Ukat yaqhipanakasti jist'antataw chuyma juta, ay, akaxa coreanorakiski uka pastoraxa, sasaw uka uñch'ukiñankaskiw, jani yatiqañar uskuskiti. Uka coleratjamaway, sasa. Chuymapax jist'antataw ukhamaw jutapxa. Kunapachatixa chuyma jist'antat juttaxa, Diosaxa muntamuw yatichaña, parlxayaña, janiw katuqtati, chuymamaxa jist'antatächixa. Jichha amuyt'aptati, mä chuymaxa jist'aratäñapaw, mä chuyma jist'arata kun sañchi munix, coreanokipansa, aru, parlañapaw Tatitun arunakapxa. Pastorax nayat juk'amp jilaw yatix, ukat yatichitaniw, jall ukham. Nax abogadotwa siw maynix. Biblia tuqitxa, Diosan chuymawxa, pastorax sum yatixa, ukat, a ver, na ist'ä siw uka profesionalaxa, ukhamaxa, chuymapax jist'arataw, ukat mantiwa. Mä chuyma jist'arataxa, ukaxa wali sum jasakiw katuqixa. Nan wawanakxa colegion jupaxa yatiqapx, nan esposaxaxa profesora de matemáticanwa, yatipxayätati, jani jumanakax sum yatiptat, ¿no? Profesora de matemáticanwa, wawanakxa colegionx yatiqapxiwa. Estudiasasa, jani sum yatiqapkiti. Jani examenx uñchayapkituti. Kunatsa nax awkitayar uñcht'aypachax. Kunapachatix mä puntopax siyanaxa, ratukiw akax miras wali sumaw siw. Kunatsa jan apanpacha, jall ukham nanakaxa saptxa. Utxa mä urux pisthapisipta guarda, nakapaxa, libronakapaxa imataskiwa, ukhanaw katjapta nanakax. Papelitonaka, qawqha puntonis uka. 50-t aynachätanaw. Uñst'ay munistut janich. Janixa uñst'ay munkistutixa, ukataw esposaxax maestrachinxay, ukat kunjams lursnaxa, sapxiwa. Iglesiaxa, cuando janisay tiemponikxa yatichaskakiwa. Wawanakxaxa, ukata arsu. Akhama examen, akani examen, examenax, ukham sasaw yatichix, yatit janich, yatiwa. Ukata ukham yatiqatatpi yatichix. Ukatxa, icha ak lima, ak lima, hasta ukaniw, ukhamaniw examenax sasaw, mä taykapax yatichi. Ukat wali sumat mistatayn janich. Ukat wali sumaw jupaxa mistatan, notanakapax wali altunkatan, maestraxa yatichix. Ukat libre liyisaxa janiw yatiqapkiti, janiw estudiaxsax yaqhipax yatiqapkiti. Maestroxa wali sum yaticht'ix, porque yatiqxchixa, ya, ukatak ya, jupax uskutaxchixay, ukat wawanakax yatix. Wawanakaxa primera vez sarixa, ukax janipi yatkitix, ukatxa wali sumaxay, examenanakap churixa, ukataw parlapta, ukataw chuymasax jist'arañasa. Kun sañchi mun ukaxa, pastor, nayaxa Bibliaxa irpasaxa, ukaxa Tatitun chuymapa luqtaski, Tatitun jach'a bendicionapa, janisay askïkpanxa chuymax jist'ara, ukat katuqa, mantaniw aka chuymaxar arunakax, jall uka iyawsañampiw jutañapax mä hermanas, hermanosa. Amén. Yaqhipanakaxa uñch'ukipxitu maysaru uñtxapxi. Ukhampin parlix sapacha. Uka pastor coreanaxa janiw askipkäkiti sapxiwa. Kawkit ukham parlaspa uka pastor, jani ist'kati sapxi yaqhipax, ukhama yaqhipax jaqix, janiw mayakïktanti, maya tukt'atak, may mayapunirakïtanpi jaqixa. Chuymas jist'arañasaw jumanakax ist'apxa. Pasir domingox parlarakiktanwa. Ukat jutapxiw waljan, ist'apxiw, kunjamsis, na jiliritu. Kunatsa narux iglesiaxa irpañapas utji. Nayaxa jilïr jaqitwa, nax sarnaqast yatxtwa sapxiw ukax. Jani nax guía necesitkti sapxiw. Biblia liyt'asaxa, wali kunas, awkipar jak'acht'asiña. Taykapar, awkipar, ukat katuqaña ewxa arunakapa, yatichäwinakapa. Mateo capítulo 7nxa siw, khititixa nayaxa munta sasaxa, t'ant'a munta sixa, khitisa mä qallq churaspax wawaparux t'ant'aw sasa. Awkixa, nayax chawll munta saspaxa, khiti awkisa jupaxa mä katari churaspaxa, ukxa liyt'aptati. Khitisa, khiti awkis uk saspaxa. Aka mä awki janchi awkixa munarakiw yatichäw churañxa. Jiwasan chiqpach awkisaxa alaxpachankiwa. Uka awkixa munistuw churaña. Alaxpachankir awkix kuns churixa. Wali suma yänaka, wali suma yatichäwinaka churixa. Wawanakxat jiwasax awisax maytan jan churkistut, pero Tatitux yatiw kuns necesitan, ukhamarjamaw churist jiwasaruxa. Ukat awkixa chawll munta sixa, yaw sasaw chawll churix. Mä millón de dólares churitas, saniw, churaniti, janiw churkanispati, kamachanis uka qullqxa. Nax callen ikïsaspa, ukatxa, ya, saraskakim saspati, kunatsa na kawkhans ikiñ munta, utan ikim saspaw mä awkix. Jiskt'ixaya, jiskt'asaxa, ukatxa, wali suma iwxanak churix. Ukat amigonakapampi sarañ muni, parlañ muni, ukatxa, sarmay, uka uraki purinita, purinxat ratuki utxat, jall ukhama iwxt'ix mä awkixa nicha. Amén, hermanos. Juma jan walinak janiw wawanakamar churktati, walinakaw churtax, ukapachparakipi alaxpacha awkisax. Kunapachatix maytanxa, ukatxa, askicht'as Tatituruxa achikt'tanwa, mayiraktanwa, churitaya sasin. Y wali suma yänak jiwasarux churistanix. Askinakasataki. Kunatsa naruxa Diosax churitu sapta inas yaqhipax. Ukatxa wali sumanak yatichäwinak churistux, iglesiar purt'asaxa, yaqhipanakaxa, wali chuymapax jist'arata jutixa, wali suma, jani suma amuyt'kiti ukatxa, Tatitut arunakapxa katuqapxiwa iyawsañampixa. Mä chuyma, jist'arat chuymaxa, makhatiwa, pastoraru jiskt'asiri. Profesoraxa qhuruwa, ni sum yatichkituti. Jall ukham, ukapachparaki yaqhipax piensapxix pastorax qhuru sas. Janira parlkisa, janiw uñt'kis sum pastoraru ukat ukham arsxapxix. Chuymapax jist'antatawa. Ukatxa mä alumnoxa makhatiwa profesor jist'asiri. Kunjamasa, ukat chix profesoraw jist'asaxa, yaticht'arakiwa. Ukatxa yatiqiwa mä wawax. Aka iglesiansa uka kipkarakiwa. Ukatxa, sitix jupaxa ukham chuyman jutanixa janiw yatiqkaniti kunsa. Jakäwipanx kunjamänisa. Wali jayana. Janixay kunsa awischiti, kunsa yatïkchitix. Kunjamas mayni jaqinxa chuymapacht'aratax jiskt'asiwa, ukat katuqiwa. Tatitun yatichäwinakapx ist'i wali sum iyawsañampi. Yaqhipanakaxa, yaqha jilanakaxa, qhispitanakaxa, qhispiyaw katuqisaxa, ukatxa Dios pagara. Nayax alaxpacharux mantiristwa, janiw juchanïxti sapxiw. Tatit Jesucristo tuqiw naxa qhispitätxa sapxiwa. Wawanakapar awisi, familianakar awisi, Tatitun arup ist'apxam qhispiyasiñ katuqarakim saw, jupanakax parlañ qallti. Ukat utjiwa mä seminario ukax sarañäni, jall ukhamaw parlt'asipxi. Wawanak sarapxañäni sasa. Wawanakax munit janich munkix. Amigonakjam sarä si wawanakax, pelotanak anatt'asinka ukanak munaskix. Wawanakax, waynanakaxa wali ch'amaninakaw. Jupanak wawanakax aburjasipxipï. Juk'ampi munixa anqäxanakar jupanak amigonakapampi anatt'asiskas, peliculanak uñch'ukis, fiestanak saraskas, jall ukhamaw wawanakax yaqhipanakanxa. Amigonakam, amiganakam jikthaptaña. Ukatpï jilanakaxa wali suma importantewa, irpanipxañama wawanakamaru, familiasaru, ist'añapataki Tatitun arupa. Wawanaka, inas mä horas qunt'atapki, ukatxa celularampiw jupanakaxa ukanak uñjapxix. Ukatxa ratuki sarant'awayxapxix, jani ni amtaskit ni kuna aru ist'awäta, ni kun pastorax parlki ukanaksa. Amuy. Ukatxa evangeliox ist'añasa jiwasax. Jani, chuymapanxa istkiti sumxa amuyt'karakisa, y jani kuns yatiqkarakiti, ukhama wawanakax jilsuskarakixa. Ukatxa empresanakan trabajapxi, ukat casarasipxi. Mä mar pä maratxa, mä wawitan, pä wawitan, jall ukhamäxapxi. Uka wawanakax jiltarakiw, ukat juk'amp, juk'amp, ukat kunas, jani facilakitixa, wawamp jakañax, ni ch'amawa estudiañasa, trabajañasa, empresan, amigojama amuyatax. Kuns lurax, yaqhipanakax usuntxapxiwa, aynacht'apxi. Jakawisanx kunaymaniw utji, wawanakasax kunasa amtayixa, aka pachana, aka uraqin sarnaqañ jupanakax kunjams jupaxa sarnaqiristsa, ukatxa trabajur sariri, ukanak lura, akanak lura, janiw walt'kiti, ukat asqaramantxi, janiw puedkti sasa jupanakax mayjt'asxapxi. Kunapachat wawakayät ukaxa, awkix taykaxaxa, iglesiar irpituw, janiw nax kuns yatkayäti. Ukatxa ratukiw iglesiat mistanwaxa nax aburrisiyät, jichhaxa nayax muntwa, Tatituna yanapapxa. Janixa yatchiyätixa juk'aksa, arunakaps yatiqchitxa, ukatxa nayaxa janiw llakiskayäti, utjänaw mä samaraña chuymaxan jakawixanxa. Janixa yatchiyätixa, ukatxa wali, ukanxa wali k'uchikiyät wawasax. Ukatxa iglesian kunas pasatan ukanak amtasxapxi waynaxa ukax, ukapachaxa ist'ayät nayaxa, nayax kusisitayätu, ukhama jupanakax thaqhapxi, ukatxa, jani jupanakaxa thaqhapxiwa, jikxataña, utjäwi, mä trabajo, ukat janiw jupanakax uk jikxatkasasa utjkiti kusisiñaxa, jakawipanxa, ch'usakiwa. Kunapachatix wawakayäta, waynakayäta, ukax iglesiankayäta, nax ist'awayt arunakxa, katuqawaraktwa, Tatitun waxt'äwipsa, ukham amt'asxapxixa. Hijo pródigon ukhamxa yatichixa, taqi jupax chuymapampikiw Amuyupampikiw taqi kus lurañ munäna. Trabajiña wali qullqinïxaña. Awkipat qullq mayisiwasaw sarantawayxi, wali jayaru. Ukatxa wali suma ukanx sarnaqarant, jan wali lurañanak luraway, jan qullqini uñsti, ukatxa trabajï siwa. Manq'ata utjasiñapuri. Mä trabajikxati, khuchinak awatiña jikxati. Uka khuchinak, uka awatisaxa, ukat purakatakikïnwa. Ukat khuchinakxa manq'axaskixa, ukat apaqasa jupax manq'añ munänxa. Nayax manq'at jiwaskta sasa. Ukhama uka hijo pródigoxa aynacht'askäna. Utatx kawk wali nax lurawa sasa, amtäwipampi lurawa. Nayax jakawa wali suma saw amtänxa. Janiw ukax kusisiñäkitini si suma sarnaqäwiksa. Uka hijo pródigox siwa, nayax jiwxasktwa manq'ata. Awkixa sas ukham jiwa sas sixa, khuchimpit jiwi. Ukat Biblian kamsisa. Ukat jiwasktwa sixa, ya. Ukatxa amthapisiwa. Kunsa amthapisixa. Awkixan utapanxa jornalenakaxa. Jupanakaxa wali jila manq'anisipki, nayax kunatsa akan khuchi manq'anak uñch'ukist, kut'xa utaxaru siwa. Janiw nayax wawapat sañatakix askïkti. Esclavonakax wali suma ukax sirvirinakax manq't'asipki. Nax kut'xaki. Ukataw kut'i awkipa ukaru. Ukatxa awkipaxa katuqxiwa. Wawapar jariqt'asi, ukax zapatonak uskti, anillonak uskti, machiq isinak, manq'anakaps phayt'i, ukat jupax trukakiptawixi jakawix, ukapachaxa, janiw wawax inas amuyt'kchit, kunas juk'amp sumix mundona, fiestanaka, señoritanaka, suma uñaqt'ani jaqina, chachanak, warminak, wali qullqiniña, jakaña, walja yänakaniña, ukaw munixa. Nayas ukhamrak jakiyätan jiwasasa. Ukatxa jiwasax yatichiñasa wawanakarux. Uka hijo pródigo, uka qillqata amuyt'äwi juparux amuyt'ayañapax, awkinakax. Nax awkixax parlxaytänwa, aka iglesianxa utjiw mä suyt'äwi, narux arunakax bendecitaniwa, ch'amanchitaniwa, yatichitaniwa, Tatitux yanapt'itaniwa, atipt'äwa, sasaw amthapisinix. Jani aka uraqinxa iglesiat jayankasaxa suma sarnaqaw utjkiti. Kutt'aniñaw wakisixa. Kut amigonakax umaniñäni sapxiwa. Ukat umañax sumawa sapxi jupanaka. Ukham sarnaqkasaxa, cerveza umkasas, janiw jupaxa puedkiti apnaqañ jupapach apaqnaqasiñaxa. Awkinakaxa, wawanakaniwa, jumanak thiyankaskixaya, janit jumanak thiyanki, irpanim, istpan arunaka. Wali askiwa ukaxa. Iglesia taypinxa, jilanakaxa, kullakax qhispiyataw, esposopax jani qhispiyatäkiti. Tatitur mayisaxa, jumanakax puriyanipxam iglesiaru. Mä jilatixa qhispiyata, mä esposa jan qhispiyatäkixa, ukat anqäxanxa, trabajini manq'an janiw utjkiti. Kunas jan walikiti. Chuymapaxa, salvo jilatanx maya, jan salvo kullakan maya, ukat janiw matrimonion sum amuyt'asxapxiti. Khititix qhispiyasiñ katuqki ukaxa, chuymapanx Tatit Jesusaw jakxi. Mä qhispiyat jaqixa muniwa katuqañxa Tatit Jesucristotxa. Janira qhispiyasiñ katuqki juchani ukaxa, kuns munixa, jupanakanxa amuyupans ukhamak, janchipax kuns muni ukhamak sarnaqañ muni. Ukatxa, Ukat panini suma jakasipki, mä ikiñanikiski, manq'asipki, wali suma, kunapachatixa Diosaxa, Diosaruti arkañ muni ukaxa, jani munapkiti yaqhipax, yaqhipasti munarakiwa. May kuti, pay kuti, ukatxa, ukhamawa, a veces chacha warminakax jan munap, maynix chacha jan munkit, o bien warmis jan munkit, maynix munarak, ukatxa ch'axwañawa utjarakixa. Amuyt'aptati, ukat wali askiwa esposor purt'ayaniña o esposarusa, wawanakarusa. Na, pasir domingo parlaraktanpi, jilïritxa, uka 13, 14, 15 maranixa, jupaxa novianiy muni. Janiw askïkiti uka edadaruxa novianiñapax. Janiw cuerpopax madurükiti warminxa. Sitixa, wali jilïrixan cuerpopax jan walïkanti, usuntxaniw. Kunapachatix edadaxa, uka mä amuyt'atan jiwasaxa, iglesia taypinxa, ukanaka. Na jilïrixtu, esposaniñ munta, esposaniñ munta, jall ukhama maynix amuyt'asxa. Uka iglesia, uka uñjasaxa, ukatxa, khiti kawkïrispas esposaxax, esposoxasa uñch'ukipxix, jilïrinakax japchixay, ukatxa puediskiwa, pero wawanakakixa janiw puedipkiti. Pasir domingo ist'aptati, janit walïki, yaqhipanakax ukha, janiw yaqhipaxa chuymanx kunjamasa ukxa amuyt'apkiti. Jamasat sarnaqapxi ukhaxa, ch'amakana, ukhaxa janiw walïkiti. Supayaw ukxa irpnaqañ munani. Ukhama, Diosar mayisa, Diosawa imxatistu, juparaki uñist'ayistu. Pastorampis parlt'ani, ukatxa, pastoras wakt'ayarakini, ukat amuyt'añapa, yaqhipanakax katuqapxatayna, amuyt'apxixaya. Ukatxa may wali sum lurañ munixa, pachpa mä apoyo utji taqinitxa. Matrimonionxa ch'am churistuxa Tatitun jakasaxa. Como mä waynaxa qhispiyata. Jani iglesian thaqkäti siwa. Anqäxan utjixa, iglesia anqäxat utjixa, señoritanaka utji, ukanar gustitux, ukatux jak'achas. Ukatxa enamorasxapxiw, ukat casarasiñ amtapxi. Ukham anqäxan ikasa ukham sarnaqkasaxa, ukatawa, paninax casarasi anqäxan, ukatxa gustiwa, mä jilatixa qhispiyataxiwa, uka señoritax jani yatkiti kunas qhispiyasiñ. Juchapaxa utjaskiw chuymapanxa. Suma casart'asipx. Ukatxa qhispiyataxixa, ukatxa Diosaw jakxixa aka chuymapanxa irparakixa. Ukat Tatitur arkaskakiwa, muniwa Tatitumpikiskaña. Ukat ukax jan uñt'iri, Diosar uñt'iri ukaxa, kuns ukax munixa. Janchin kuns munixa, ukhamawa may mayaxiw. Esposax nax muntwa chachaxaru siwa. Ukat ist'a, juta sarañän. Esposoxax sarañän sarakitu sara, jall ukhamawa juti iglesiaru ist'i arunakxa, ukatsa narux irpañ munitux, Tatit Jesusax naya lanti jiwatayna. Kunapachat jiwkän ukaxa, juchanakax q'umachitut uk jan yatkstixa. Dios pagara sasa ukax, uka jan uñt'iri warmix. Ukatxa amuyt'xiwa. Ukatxa qhispiyasin katuqaspa, ukhamaxa wali sumaspawa. Yaqhipax kuns lurixa. Ukat janchin munañaparakiw munix, janiw munkiti. Ukataw ch'axwapxi. Yaqhipanakax munañas, ukatxa munasiw, enamorasiwa, ukat janiw iglesia sarañ munkiti. Janiw anqäxan qhispiyatäpkiti. Taqi kunsa walik, jan waliw jupatakix. Kunas kamachix, usutanaka utji, jan walt'añanak usuntaña utji, aynacht'añanak utji, t'aqhisiñanaka utji, ukhama, chiqani kunjams ukxa askicht'añpïtkiti. Kunapachatix ukhamanak paski ukhaxa, akham jan walt'añanakax kunas utjixa. Ukat Diosaw jawsaski, jutam, naru jutxita, makhatxita, sapxiwa. Chiqpachapiniw ukhampuniskiwa. Sitix wali sumakispa jani Diosar taqtkaspati, pero aynacht'ata ukasti Diospin uñtxixa. Ukatxa Diosax kutt'anispa, o bien jutaspa siwa. Janina jakaw jan puedkti askicht'añ, ukataw iglesiar purt'ani. Kunapachatix Tatir kutkati ukaxa, ukatxa, aka alwatanxa, aka jakawisanxa, jani wali sum sarnaqti. Mä iluruxa, kamisasa, wawanakax q'al sikhanuqix t'aqxapxkama. Ukatcha uk askicht'asiw awkixa taykasa, janiw puedkiti ukxa, uka ilxa sumaptayañ puedkiti. Ukat ukhamakixiwa. Jall ukhamarakiw jakawinakasanxa. Q'ala phixtjata jakawisanxa. Trabajona, chacha warmi, wawanakampi phixtjata. Kunats ukhamax janiw Diosax uka utan jakkiti ukata ukhama. Kuns ukat maynix luri. Uka phixtjatakixa, ukxa apanukxi, uka Tatituru kutkatani, o bien Tatituru katuqx. Ukatxa, Tatituxa, juk'at juk'ata ukxa askicht'x, jaranukxi, wali suma. Manuni, jan walt'añanakana, jan walipuniw. Ukat jupapachakiwa askicht'añ munixa. Maya, maya, juk'amp, juk'amp, peorakiwa. Mayxa sum askicht, mayxa jani askichatakiti. Ukatxa, janipini puedxiti, ukat Diosaw jawsaski. Diosar katuya, Diosaw askicht'ani, sapxiw. Ukatxa, iglesiar sara, Tatitump, Tatitur jak'acht'asi. Diosax kutkat, jutxta, kutt'anxta, o bien primera vez jutta ukax Diosax kuns kamachi. Diosaw irnaqi. Mayata, mayata. Mayata, mayata askicht'i. Ukatxa, ukhamati, janich ukhamak na uñjta. Santa Cruzanxa, 10 maraw na jakta. Aka La Pazanxa, 7 mara jakxarakta. Jiwas iglesiar purtan ukaxa, usunaka, canceranaka, divorciatanaka, empresanakapax q'ala aynacht'ata, ukhamaw purintanipxi. Yaqhipax janiw puedipkiti jaktaña. Mä phaxsi, pä phaxsi, kimsa, mä mara. Kunapachatix purinkix, wali llakitänwa. Kunas ukhamax janixay askïkchitix jakawipanxa. Mä phaxsi, mä maraw pasakipti, ukhamakiskit uka jilaxa. Janiw ukhamäkxiti, walis jupaxa trukakiptatawa. Diosaw ukxa askicht'aski, taqikun jupax recupere. Ukhampaskipanxa, ukat vueltatarakiwa. Diosaw trabaji. Ukat mayampi aynacht'araki, kunatsa. Wal, jupaxa suma iglesianxa askichisiway jakawipax, ukatxa kutiqtawayarakiw, ukatxa arunaksa apanukuy ist'awayxit, vueltatarakiw ukham jan walïkiti. Ukatxa ajanupax mayjt'iwa. Diosax janjamakiw trabajkitixa, iglesiankasaxa, ukham sapxi. Amuyt'aptati? Wawanakamat parltanxa, jisk'anakaskipan. Jani ukax ukhampuniwa. Jani wawanakasakikit, familianakasa, arunakxa munapkit ist'aña, mä uruxa, ukat jan walt'añ, janiw, ukat jutaniwa. Mä hijo pródigojama kutt'anixa, jall ukham kutt'anxaniwa. Yaqhipaxa, janiris iglesiankchixa, sarxa ukan walikjamakirak sakapxaxa, sasaw jutxapxani. Ukapacha nayrapachaxa, iglesian ist'asaxa. Uka pastor coreanox wali jach'at arnaqasi amtastwa. Tatitun arunakap kunti istkän ukxa amthapisipxani, jisa, ukan nayax yatiqanwaytu, ukan, ukatxa kutt'aniwa. Amén. Hebreos capítulo 10 liyt'atanxa. Romanos qillqata, capítulo 12, verso 1. Ukhamapï jilatanaka, Diosan khuyapayasiñapa laykuwa achikt'apsmax jumanakaxa Diosaruxa jakkiri ofrendjamaya luqtasipxam, Diosaru kusisïkiri luqtata, ukawa Diosatakixa ajayu tuqinxa chiqpacha Diosaru sirviñaxa. Jumanakax iglesiar purt'anipta, aka cultura arunak ist'asaxa, jiwasarux ist'arakituwa Tatituxa, katuqarakistuwa, kuntix jiwasax munktanxa, ukxa churistuwa. Tatituxa churistu jiwasaruxa. Jiwasarux katuqi, kunapachatix jiwasaruxa, kunapachas jiwasarux janiw sistuxa, ukaxa ch'amawa katuqasiñaxa. Kunjamsa cultonxa expliquixa. Dios nayraqatan, Diosaxa jiwasaruxa katuqistaniwa. Yaqhipax wali suma isthapt'ata, wali suma ñuk'utapas arreglt'ata. Ukatxa Tatitur yupaych, ofrenda, Tatitux katuqitaniw. Ukas askirakiw. Ukatxa aka 12:1, ukanxa, jiwasaruxa, Romanos 12:1 jiwasarux yatichistu. Ajay tuqina. Vueltat liyt'apxañäni. Ukhamasti jilatanaka, Diosan khuyapayasiñap laykuwa achikt'apsma, jumanakax Diosaruxa jakkir ofrendjamaya luqtasipxam, Diosaru kusiskiri luqtata, ukawa Diosatakixa ajayu tuqina chiqpacha Diosaru sirviñaxa. Ukax kunjamataki qillqatanxa, ajayuna, jiwasax katt'ayasiñäni, Tatituru wali sum ist'añäni, mä ofrendjam luqtasiñäni, ukaw Diosaruxa kusisiyi. Ukat kunapachatix jiwasax jan ukham luqtasktanx wali sumxa, Diosax jani irnaqañ puytkiti, aka qillqatankam sisa, khitirusa. Kuns jiwasax achikt'asiñasax, jumanakaxa Diosar jakkir ofrendjamay luqtapxam. Diosaru kusiskiri luqtata, ukawa Diosatakixa ajayu tuqin chiqpacha Diosar sirviñaxa siwa. Nayra tiempoxa, mä sacerdotew uywanakxa sacrificio luqtiritaynax, mä lugar santísimo sataten, ukax sumo sacerdoteki ukaru mantaspax, nayraqat mantasaxa, juchanakxa q'umacht'asiraki ofrenda tuqi, uka ofrendaxa, uka wilaxa, amparap uskt'asaxa, uka alax, uka manqharux mantaspawa, uka mä uywan wilap katxarasaxa sacrificio, ofrenda luqtañaw ukawa, uka kharunukuwa, ukaxa manqhaxa, purakapan menudencianakap apsusixa, ukhamaw luqtasïna, kunsichix Diosax sixa, kamsisa, ukhamasti jumanakax kunjam uñstapxam sisa. Ukhamax jilatanak Diosan khuyapayasiñap laykuw achikt'apsa jumanakaxa, Diosaruxa jakir ofrendjamay luqtasipxam. Diosar kusiskir luqtata, ukawa Diosatakixa, ajayu tuqin chiqpacha Diosar sirviñax. Mä sacrificiokam siwa, jakiri sacrificio luqtasipxam siwa. Jakiri, jani jiwatax sirwxiti. Jumanakax jakkasaxaya, kunjam sumaxa Diosarux uñstapxasmax. Jani jiwañasakiti. Yaqhipanak jiwatjam sarnaqasipkakirakipï. Iyawsañapas chhaqata. Jakaskiwa, pero uñatatañapawa. Sartapxam, juma ikirinakaxa, sarakisa, qillqatanxa. Jumanakaxa Diosaru jakiri ofrendjamay luqtasipxam. Diosaru kusiskiri luqtata ukwa, Diosatakixa, ajay tuqinxa chiqpacha Diosaru sirviñaxa siwa. Khitirus uka tuqix maynixa, sacrificio, jakiri sacrificio, jakiri ofrenda luqtaña, aka manqhat apsuña. Ukax janchikiw ukax qhipatxix, Levítico qillqatan ukxa yatichi. Kunakis qhiparixa. Kunasa ukaxa, nakhantayañaw sixaya, Levítico qillqatanxa, ch'usaki ukax tukxañapax. Ukat iglesiaru tapxiwa, janir ist'kasaxa, apsuñawa. Inas utjach llakinak, kunayman payasiñanakas, mayjt'asiñanakas lup'iwinak, entonces ukanakxa apaqañapa. Ist'aw nayax arunakut cambiasiti, janiw, jumanakaxa apanuku, Tatitu nayaruxa trukakipani, salla ukhama utjañapa. Lup'iwisa utji. Ukatxa lup'iwinakamaxa wali phuqhantataski jan walinakax. Ukatxa Diosan arupxa jani sum ist'ktati. Ukaxa ch'usak jumanakax tukut'ayapxam siwa. Ukaxa jakirpacha ofrendjam luqtasipxam saraksa. Diosaxa jakir ofrendjamay luqtasipxam, qhanakwa saski akanxa. Kunjamsa arunakx yatiqixa, kunjams jupaxa chikatxa, wali sum isti, chikatxa apanuk ukhamati, 20% apanukut, 80% katt'i, 100% katt'añapax. Tatitun arunakapawa, jiwasax katuqañasaxa 100%. Diosaw narux bendecitani, Diosaw churitani, Diosaw imitani, Diosaw waytitani, ch'amañani, akan walt'añanaksa arreglani, usutät uks qullt'asitani. Ukaw chiqpacha jakir ofrenda luqtasiñax Tatiturux. Ukaxampixa, chuymapxa, deudanaka utji, matrimoniox mayjamakiw, uka llakinakampi chuymapax phuqhantataskiwa. Diosax janiw munkiti ukanakxa imañxa. Kunsa Diosax munixa. ch'usañcham siwa. Ukaxa, janiw ist'aykiti Tatitun arunakapxa, ukataw aka. Diosax jiwasaruxa munistuwa katuqaña, janiw uka Diosax yatiwa, lup'iwimsa, amuyuma, uka chuymaman utjki ukanak q'al yatixa, jumatix ch'usañcht'ata, ist'ata, Tatitun arunakap taqi iyawsañampi, obedientemente ist'ataxa, Diosax uñtaniwa, aka jilaxa, aka kullakax wali sum ist'askixa. Problemapax utjiwa, pero jupax wali sum ist'ituxa, yanapt'a, sasaw yanapt'anisa, uqullt'asinisa, kuna jan walinaks askicht'anix Tatitux. Génesis capítulo 3 ukanxa, Diosaxa, aka uraqxa Tatitux lurataynawa. Mä huerto Edén sata jaytatäna. Taqpach aka quqanakatx manq'atawa. Mä jan wali irpiri, y wali suma irpiri, uka quqat jan manq'apxätat, sasaw sataynaxa. Uka arunak tuqixa, yatsnawa, Diosaxa, irpaña munäna, Adanaru, wali suma, jan jupax t'aqhisispati jall ukhama. Khitisa uk Adanaxaya, iyawsatan t'aqhisiniw. Janiti manq'kanixa wali sum jakani. Huerto uka manq'xanax wali sum jakasiñapänwa. Adanax kuns jupax iyawsataynaxa. Ukaxa t'aqhisiña, manq'ataynawa. Jisk'achasa, ukaxa. Ukatxa manq'axa wali sumäniwa, sasa amuyt'äna. Jumax iglesia taypinkaskta, ist'asktawa, cultonkasktaxaya. Jakawimanxa, jumanakas ukapachparaki. Diosaru iyawsapxañamax. Diosaw askicht'askani. Diosaw bendecistan. Diosaw qullaskistan. Jall ukhamañasaw jiwasan iyawsañasax. Jumax, ay, jichha kamacht'araki arumanta kuns luraxa, jall ukhamanaka amtxaptax. Amuyunakamarukiw jumanakax arktxaptax. Ukham jakasax Diosampix mayakismati. Adán kipkaki tukt'asktaxa, ukaxa janiw manq'ätat uka quqat satat manq'antixa, ukhamäsktati, ukhamästati, amuytapisiñäni. Walja jaqinakaw si, kunas Diosaxa, Adanarux ukham t'aqhisiñapx, jall ukham yaqhipax jiskt'asipxi, jumanakar jiskt'apxa. Diosaxa Adanax t'aqhisiñapatak luratayna, khitis ukxa, jupax t'aqhisiñatak, Adán pachpa ukxa, jupax uk t'aqhisiñxa ajllïna. Diosaxa wali suma uraqir uskt'atän jan t'aqhisiñapataki. Diosaru jichhax arktañasax jiwasax yatiqañasaw. Nayaxa, uka chikchika taypink quqat janiw manq'atati sänwa, jupaxa, jupax manq'antänwa, ukatawa, jan walimpi, suma yatiyäwinak, luräwinakampi, ukarux janiw llamkt'atat, siti uk llamkt'atax jiwataw sänwa. Kuns Adanax sänxa. Diosaru jisk'achasawa, arunakap jisk'acht'asawa, uka quqaruxa, wali sumarakisa, ukat manq'antaxsa, manq'antänxa. Ukatsti, uk manq'antatatxa, jakäwipax janipini walïxänti. Ch'amakan sarnaqañ qalltxäna. Ukatxa, janiw jupaxa sum sart'ayasiñ puedkänti. Diosaxa, vueltatawa, mayampiwa, churäna, nayar kutkatañapatak sasa, Diosaxa. Janiw utjkiti, kutt'anxa, makhatxita, arrepientisim sisänwa. Diosaxa, kutkatayañatakiwa, kun lurañapasa ukax, Tatitur kutt'añatak kuns lurañapax. Jan wali jakänti, ch'amakan jupax jakxän. Janiw jupan suyt'äw utjkänti. Diosar kutkatayañatak kuns lurañapax. Kuns lurañapax. Adán supayaruw jupax jalkatänxa. Nayraqataxa Diosan arunakapa jisk'achawayänxa. Diosar jaytawayxäna, ukatxa supayaruw makhatawayxäna. Ukat supayaxa ch'amakankiwa. Jichhaxa Diosar kutkatxañatak kuns lurañapaxa. Ukatxa supayaruxa jisk'acht'awasawa, apanukuwayxañapawa supayaruxa, jisk'achañapa y apanukuwayxañapaxa. Ukatxa Diosaruw kutkatxañapax, ukaw arrepientisiña, ukax sañ muni. Ukax chiqpach arrepientisiña, ukaxi ukax. Ukatxa aka janchin munañanakap apanukuña, jan wali lup'iwinak apanukuña. Janiw mayampis ist'xäti, uk apanukusaxa nayaxa Tatituru kutkatxä. Kunapachatix kutkatix ukatxa, Tatitux juparux recuperayat janich. Hasta uka hilo t'ixintat q'ala kitjat hilo uk Tatitu jarari. Wali suma hilo tukt'ix. Jeremías capítulo 3 liyt'apxañäni. Jeremías 6:16. Kamsi, Tatituxa markaruxa siwa: Thakhi jakanakaru sayt'asipxam, ukatsti uñatatasipxarakim. Nayra thakhinakata jitiqtapxam. Kawkïrisa suma thakhixa, ukata, ukatsti uka thakhinjama sarapxam. Ukapachawa samarapxarakïta. Ukampisa jupanakaxa sapxiwa: Janiwa, janiw uka thakhinjama sarkiristi sapxiwa. Awkinakaxa kuna thakhin sarnaqasipkäna. Yaqhipaxa jiwapxänwa. Diosaw bendecina, ukanak amthapisipxañamaxa. Tatitun waxt'äwipxa katuqsnawa. Pueblo de Israelaxa Diosax irpsuskänwa, ukat janiw ist'añ munapkänti, jan ukat wasaranjam sarañäniti sänwa. Jupanakax sarasipkakpan, jupanakaxa facilak munapxänxa. 17-nxa, Tatitusti uñjirinaka usku markanakarusti sarakiwa: Kuna uñacht'äwitixa churapkäma, ukaru suma suyt'apxam. Ukampisa markaxa siwa: Janiwa nanaka ist'apkti sasa. Mä jach'a enemigonaka jutani, jumax aynacht'atawa, llakisit, trompeta jutani. Ukawa wali suma kusisiñax, jan walt'añanaka utji. Ukhamawa, uka trompetanaka tuqiwa, Diosax wakicht'än Israel markarux. Ukatxa, uka trompetan ist'añäniti, Diosaruxa jisk'acht'apaxän, jupanakax apanukupxäna. Ukatpï jichhaxa Tatituxa sixa: Ist'apxam markanaka, yatipxarakim kunanakatixa markaru paski ukanaksa. Jumanakaxa, ukhamakit jumanakaxa jisk'achasipkätaxa, Tatitux sixa: Ist'apxam markanaka, yatipxarakim. May liyt'apxañäncha, jumasa uraqi, jumas uraqi ist'arakim. Aka markanakarusti mä jach'a jan walt'äwa apayani, jan wali lurañanakataki amtasipkatapata, Arunakaxarusti janiwa ist'apkarakitaniti. Jan ukasti yatichäwinakaxa jisk'achapxiwa, siwa. Maldición katuqanix. Juma uraqi ist'arakim, aka markarusti mä jach'a jan walt'añwa apayanï saraksa. Jan wali lurañanakaki amtasipkätap arunakarusti janiwa ist'apkarakiti saraksa. Jan wali ist'apkarakitati saraksa. Aka Bolivia markanxa leyix utjiwa. Ukatx phuqhapxiti, phuqhapxiw, ¿no? Carcelarus apantiw jan phuqhatapat uka leyinakarux. Ukat juk'ampi juk'amp juchanixa aka Bolivia markan jaqinakax, lunthatanakas, formicarionaka. Kunas juk'ampixa juchax. Gobierno contra, golpe de Estado, ukanakaw juchax. Uka juk'ampix. Janiw ukaxa perdonkaspat, juk'amp jiwayañat juk'ampiwa. Kunatsa Bibliaxa ukanak yatichi, lup'iwinakasaxa sallqhistu awisaxa. Tatituna arunakaparux jisk'achxiw ukham lup'isax, jan walinak lup'isax. Kunjamas Tatitux irpänxa Israel markaruxa, jupanakax jan ist'añ munapkänti. Tatitun arunakapaw irpaskan, jiwasanakaxa, Tatitun arunakap ist'asax kuns jiwasaxa, lup'iwinakasaruw iyawstan, ist'araktan. Amuytatxa wali sumjamakiwa. Ukaxa Dios contrawa uka jan wali lup'iwinakaxa. Janiw Bolivia markansa uka pachparaki. Yaqha awkir, yaqha anqax markanakasa, ukan leyinakax utjarakiwa. Contra gobierno, contra leyinax janiw askikaniti. Ukax q'uma, perdón, p'amp'achaspat uka juch janiw. Jamas, jumasa uraqi ist'arakim. Aka markarusti mä jach'a jan walt'añwa apayanï. Jan wali luratanakamataki amtasipkaktaxa. Arunakaxarusti janiwa ist'apkaraktati. Jan ukasti yatichäwinakaxa jisk'achaptawa si. Hebreos capítulo 10 ukar kutt'apxañäni. Versículo 1 ukanxa. Moisesan leyipaxa mä ch'iwjamakiwa, taqi kunanakatixa utjañapäkatayna ukanakatxa, janiw kunjamäñapäkäntixa ukhamäkataynati, ukhamaxa, uka leyixa janipuniwa q'umachkaspati Diosaru jak'achasirinakaruxa, sapa mara uka sacrificio churaskipansa. Janiw leyixa, janiw juch luratati, janiw ukanak luratati, ukham leyin yatichixanicha. Ukatxa Tatitun arunakap ley yatisaxa, ukatxa suma muni luraña aski. Mä ch'iwikiwa siwa. Mä wakichanak wakicht'atan iglesianxa. Ukatxa mä entradanak jiwasax apthaptan ukaxa alojamiento ukanakatakiw. Jichhax utjaniwa Oruro markana retiro de casadas. Casado warminakaxa, viudanakas, sapa warminakasa sarapxasmawa Oruro markana. Agua termalaru mantapxäta, jall ukham. Uka wallqat umanakar mant'apxäta. Taqi uchanaks apsusxapxäta. Uka usunaka. Ajay tuqinsa, Tatitunak arunakap ist'apxäta, ukatakixa, hospedaje, alimentación, transporte, uka qullqa apthapiptwa, uka qullqa apthapisaxa, bancoru uskupta, kax falso janikit ukhamaw banconxa uñji. Khitis uka falso qullq churpacha, sapxi. Banconxa katxiw ukxa, jani sirvxaspati. Ukatxa bolsilloxat churañapa uka falso qullqitxa. Jani ukax chiqpachäkiti. Ukaxa mä ch'iwjamakïnsi nayra leyxa, ley tuqinxa. Khititix uka leyir iyawsaskakinixa, ukax t'aqhisiniw siwa. Mä mara, pä mara, 10 jutix, walt'at maranaka jutix, taqi chuyma p'usk Tatitur sirvi, Tatit jutki ukaxa, jumax falsotaw saniwa. Jani leyxa ch'iwjamakiwa. Utjarakiw chiqapasa. Janiw k'arisiñ munkti, ukatxa vueltat k'arisxarakikta. Ukaw aka versículo 1, aka capítulo Hebreos 10:1 qillqatax. Kunsa jiwasax versículo 4 ukanxa. Torunakana, cabritunakana wilapasti janiw kunapachas juchanakas apaqkaspati siwa. Ukaxa jiwasaxa, janchisampi, amuyusampi, ch'amasampi sirviñ munktanxa, ukawa. Ukax juchax apaqaspat, janiw jucha apaqkaspat ch'amamampix. Kunsa, janiw akax pastor Ansan arupäkiti. Qillqatan ukham yatichaskistu. Pastor Ansach parlixa, Bibliaw parlaski. Taqi kunurktanxa ch'amanchasipktan ukaxa, t'aqhisipxätaw. Ch'amanakamampi ukaxa. Ch'ama ukaxa sufripxätaw. Ukat 5 saskakipi. Ukatpï Cristoxa aka pacharu mantasinxa, Diosarux sänxa: Janiw jumaxa animalanakan sacrificionakap munxtati. Ukatwa nayatakixa aka cuerpoxa wakichtaxa. Janiw uka jumana ch'amamampi sirviñäkixa, ukanakx munxiti, jan ukachasti juman aka chuymaman jakañ muni, q'uma chuymani. Pero ukhampacha sirviskakiw nayax sapxi yaqhipax. Walt'at jaqinakawa, ukhamaw wali suma culton sarantaskixa, ofrendaski, ayunaski, oraski, ukax janit waliki, janiw, askiw. Ukaxa llakisiniwa. Kunapachat jutkan ukaxa, ukax janiw, juchanakas janiw q'umachkispas uka luräwinakampix. Ist'aptati, ukatpï Cristoxa aka pachar mantasinxa, Diosaruxa sänxa: Janiw jumaxa animalanakan sacrificio munxtati. Ukatwa nayatakixa aka cuerpoxa wakichtaxa sänwa. Jiwasax ch'amasampi muntan, yatiñasampi muntan, ayunañ muntan, Tatitur arnaqasi, uka sacrificion luqtasta, janiw Tatitu Jesucriston sacrificiop yäqxtanti. Ukat iglesiar sartan ikikiti, kunsa munix Diosax. Ukan qillqatawa. Kunsa jumax wakt'aytax. Yaqha, jani jiwasan Tatitun cuerpopaxa, Tatit Jesucristoxa, ist'aptati, uka Tatit Jesucristo wakt'ayatanaxa. Sacrificionakxa munxtati, Ukatwa nayatakix aka cuerpoxa wakichtaxa satt'ana. Janiw nayaxa ch'ama munkti, sacrificio munkti, obranakamx munkti. Sacrificio luqtat animalanaksa janiw munqtati, ni jucha apaqir sacrificionaksa. Kunsa apanix Dios nayraqatanxa, obrapt, chuymapt apani, ukax janiw askïkit, ukaxa jisk'achiwa Diosaxa. Diosax muniwa, jumaxa apanim iglesiar kunsa, Cristona cuerpopa. Aka verso 9 ukan, ukatsti sarakiwa, oh Dios, akaxa jutwa, jumana munañama phuqhañataki, ukaxa sañ muni apaqam, uka sacrificio, ukasti aqkiri sacrificio, uka lanti uskum siwa. Tatit Jesucristox arsuwa, aka verso 9, ukatsti sarakiwa, oh Dios, akax jutwa, juman munañama phuqhañataki saraksa. Ukaxa sañ muni apaqam uka sacrificionaka, ukatsti akiri sacrificio uka lanti uskum siwa. Versículo 10. Diosaxa jiwasanakaruxa qullanaptayistuwa, Cristo Jesusana, Diosana munañap phuqhatap layku, mä kuti wiñayataki, jupa pachpa cuerpopa sacrificio luqtasisa. Aleluya. Jiwasax phuqhañ muntan, ayuntan, ortan, ofrendan, ukatxa waltat pantjasxarakiktan. Diosax wakt'ayataynawa. Jan jumanakax uka sacrificionak lurxapxamti san. Narux t'aqhisiyituwa satanawa. Nax wakt'ayxtwa. Jupaw luraskani, Diosax jiwasarux qullanaptayistux sixaya, Cristo Jesusan, Diosan munatap phuqhatap layku, mä kuti wiñayataki jupa pachpa cuerpopa sacrificio luqtasisa, wiñayataki luqtasiwatanaxa. Tatit Jesucristo, Tatit Jesucristo q'al juchanakax q'umachiwaxistu, may kutit juk taqpach wiñayataki siwa. Jani k'ariskxati, jani ukhamaxati, ukatxa k'ariskakiti, lunthatskakiti, ukat tuqiskakiti, jani sirkti, jani sirkti, sa juchanchiskati. Tatit Jesucristo may kutiki wiñayataki. Taqpach q'umanchatanax, taqpacha. Diosaxa jiwasarux qullanaptayistu, Cristo Jesusan, Diosan munatap phuqhatap layku, mä kuti wiñayataki, jupa pachpa cuerpopa sacrificio luqtasisa siwa. Jumanakati lurañ munasipktati, alaxpachar mantañatakixa. Janiw khitis mantkaspat jiwasan obrasampixa. Cruzana jupax juchanakas q'ipxarawxatana, wiñayataki q'umacht'awaxistu, cruzan juchanakas apaqawaxistutuxa. Ukat kimsa urutxa jaktawayiwa. Jichhasti khaya qhapaqpa alaxpacha markan jakaski. Jiwasan phikithaptañataki. Jiwasa uka arunakar khatt'ayasiñasawa, ukaru juparu iyawsañasawa, Tatitun arup iyawsañasawa. Tatitumpi jikthaptañäni, uka jumanakax iyawsaptati, uka arunakaruxa, lup'imanxa payachkaktati, kunjamarak ukhamäspasti, payachasipktati, thaskit payachasirixa, jant iyawsañ puytipti, mayamp liyt'apxañäni. Ukaxa lup'iwimaruki jumaxa jak'achashktaxa. 11, uk liyt'araki. Taqi judío sacerdotenakaxa sapürwa sacrificio luqtirïna. Uka pachpa sacrificionakwa sapa kutisa luqtasipki. Ukanakaxa janiw kunapachasa juchxa apaqkaspati, siwa. Uka sacerdotenakax sapüru luqtapxiritäna, janiw ukax juchxa apaqkaspati, siwa. Pachpaki, jani juch lurañ munkti, chiq sum lurañ munta. Ukat mistut sumax janich. Jani juchasxa apaqkaspati. May kuti, pay kutixa, jan jumanakax lurapxamt sacrificionaka, jan lup'iwinakamsa iyawsapxamti, saski. Diosawa Jesucristo lurawataynaxa. Ukaru iyawsañasaxa, Tatitu kuntix lurawaykätan ukaru. 14 ukawjanxa sarakiwa. Taqin liyt'apxañäni. Mä sapa ofrendampikiwa khitinakatixa katuyasxi ukanakaruxa wiñayataki q'umachxi, siwa. Amén. Jumanakaxa iyawsaptati arunakaruxa. Jiwasaruxa, wali suma. Jumanakax iyawsaptati. Amparanakam luqt'apxamcha, nayax iyawst sama. Tatituxa q'al q'umacht'awayistuxa. Kunas wali askixa, iyawsaña, yatiqaña, chuymasar qillqantatañapawa. Kutxa nax juchanïtwa sas. Mä juk'amp, juk'amp naxa, arunak ist'asax, jani puedkti, nax tijxawa, Tatituruwa, Jesucristor jiwawipa, katuqam jaktäwipampi. Jupaw q'umacht'awayxista. Amén, hermanos. 17 liyt'apxañäni. Janirakiwa mayampi juchanakapxa amtasqäti, ni jan wali luratanakapsa. Khitis uk arsuskixa, khitis ak parlaski, pastor Ansati. Taqi kunxa amtasktxa. Nayaxa, taqi jan walinakxa amtaskaktwa, pero Diosasti kamsisa. Janirakiw mayampsa juchanakapatxa amtasqäti ni jan wali luratanakapatsa, si. Tatitux k'ariti, janiw k'arikit Diosaxa. Jani jiwasan juchanakasa amtasqit, jumanakaki, jiwasanakaki amtasqtanxa. Tatitu Jesucriston jiwawipaw q'al q'umachawaxistu. Janiw juk'amp utjxiti, janiw amtxiti nayra juchanakasa. Iyawsaptati, amtit janichi Diosax, jani amtasqiti. Pastoransax amtasixaya, ukham luritan, akham luritan sasax. Nax amtas, Diosax jani ukhamäkiti, ni Diosax amtasqa. Kunsa juk'ampix ukatx, jumanakas ukapachparaki amthaptax. Na uk lurta, ak lurtas amthapsi. Yaqhipanakax janiw Diosaxa amtasqiti. Tatit Jesucristo purinki uk jani amtasqiti. Jani juchanïxtat kuna juchamas utjxiti siwa. Jumaxa amtastaw esposomampi ch'axwawaykta ukanaksa. Diosax janiw uk amtasqiti. Jumax q'umaxtawa, justoxtawa. Jesucristo wawaxawa q'al q'umacht'awayxaptamxa siwa. 18-nxa sarakiwa. Ukhamapï, kunapachatix juchanakaxa perdonatäxixa, janiw juk'amp juchata ofrenda luqtañax wakiskxiti siwa. Amén. Juk'amp ofrendax utjaskiti, janiw juk'amp utjxiti. Ukat sacrificionak ofrendanak wali luqtañänwa, janichax juk'amp utjxiti. Ukatpï kunapachatix juchanakaxa perdonatäxixa, janiw juk'amp juchata ofrenda luqtañax wakiskxiti siwa. Kun sañs muni. Uk parlaskixa. Tatitu q'umachawaxistu taqi juchanakasa. Amén, hermanos. Tukt'ayañataki, 19 llakt'apxañäni. Ukatpï jichhaxa jilatanaka, sinti qullan chiqawjarux jan asxarañampi mantsnaxa, Jesucristo wilap layku. Uka arca utji, uka Santísimo, uka lugaranxa. Sacerdoteki manti, maran maykutiki. Wila aptata, ukatxa mantäna luqtañataki, Dios sikxata. Ukatxa Diosampi parli. Ukatpï jichhaxa jilatanaka, sinti qullan chiqawjaruxa, jan asxarañampi mantsnaxa Jesucriston wilap layku. Qawqharus mantsnaxa, qullan chiqawjaru. Qullan chiqawjaru. Diosaw ukhankaski. Diosampixa jikthapsnawa, uka qullan chiqawjaruxa, yanapt'ita. Nayaxa ukham lurasist jani puedkti, yanapt'ita, yanapt'ita. Diosaxa ist'aspat janicha. Ist'iwa Diosaxa. Kunas jichhax uk lursnaxa. Tatit Jesucristowa, Tatitun wilapawa, cruzan jiwawayi. Ukatxa, ukan juchas q'al q'umachawayxist, perdonawayxist, q'umachawayxist, jichhax libre antutt'awayxistux. Diosar jikxatañaxa, ch'amaw. Kunapachas jichhax jikxatsnaxa, libre. Kuna ratusa Tatitumpix parlaksnawa. Dios yanapt'itay, jani puedkti sas. Ukatxa, jan wali amuyunakasa apanukuwañasawa. Tatitu Dios irpitaya, ch'amanchitaya, yanapt'itaya sas. Ukatxa, Diosaxa bendecitamwa. Diosa unxtasini jakawimanxa obrapampi. Amén. Akhakamawa.